Hello Pems, welcome to my first voiceover YouTube video. Di video ini gue mau ngebahas tentang salah satu keyboard buatan lokal, yaitu RAR75 LS version. Keyboard ini memakai PCB RAR75 version 2 buatan Om Reza Alabahu IMKG. PCB ini memiliki layout exploded 75% dengan rotary encoder. Perbedaannya dari RAR75 V1 adalah PCB ini sudah memakai port USB Type-C, dan nantinya juga akan tersedia untuk versi hot swap dan versi soldernya. Keyboard ini menggunakan sistem mounting leaf spring sandwich. Jadi case-nya merupakan case tag acrylic sandwich dan plate-nya menggunakan brass plate dengan cutout leaf spring. Sedikit penjelasan tentang leaf spring. Jadi leaf spring ini merupakan desain cutout di plate yang bertujuan untuk memberikan efek flex. Jadi tentunya typing experience-nya akan lebih enak dan lebih pleasant jika dibandingkan dengan case model sandwich biasa. Nanti kesimpulannya akan gue share di akhir video. Oke Pems, sekarang waktunya kita build ini keyboard. Kebetulan banget gue dikasih kesempatan buat hands on dan cobain prototype dari RAR75 LS ini. Di sini gue preview versi prototype dari case black satin dan PCB hot swap-nya. Di build ini gue pakai switch JWK Yellow yang udah di loop, cherry steps, dan keycaps novel keys cherry taro. Ini build-nya tanpa foam ya, jadi nggak ada case foam dan nggak ada plate foam-nya. Oke, jadi kesimpulan dan pendapat gue tentang RAR75 LS ini, yang pertama, typing feel dari keyboard ini menurut gue enak. Feel-nya itu sedikit unik jika dibandingkan dengan mounting lainnya. Jadi feel-nya ini kurang lebih ada stiff-nya ala-ala brass plate, tapi ada sedikit bouncy-nya juga. Overall, gue pakai typing masih enjoyable banget sih. Yang kedua, untuk suara, menurut gue ini cukup bagus ya. Karena JWK yang gue pakai ini, clack-nya ini kedengeran banget. Dan yang terakhir, build dari stack acrylic case ini juga kerasa cukup solid.
dan kerasa lumayan berat karena ini pakai brass plate. Sekian video dari gua, semoga bisa membantu. Thanks for watching.